اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. Вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког а, кханалерчу къематдийнахь диканаш а уьш терзан тӀехь бойла вай, вай кху чохь гулдарх терра кханалерчу къематдийнахь Фирдовса ялсамани чохь Дала гулдойла вай. Некъахь Ӏаш волчун цо лело дезаш долуш долу гӀиллакхаш дуьйцуш хьадогӀуш дара вай, вай уьш дагардеш хьадогӀуш, тӀекхаьчнарг иссолгӀа игӀасату ал-малхӀуф дара. ИгӀаса орцах валар ду, цхьа гӀо дар, гӀо деш орцах валар ду. Ал-малхӀуфа шен цхьа баланаш, сингаттамаш цхьа гӀайгӀане вина, я шена цхьа зулам дина волуш волу муьлхха стаг ву. Оцунна ахь орцах а ваьлла гӀо дарра, иза некъахь волчунна декхаршаххий, лело дезаш долу гӀиллакхашах ду иза. Ӏан Аби Муса ал-АшӀари, Дела реза хила цунна, цо дуьйцу пайхамар аьлла аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокхахь долуш долу хьадисаш, цхьатера хьадисаш ду, делахь кел-кел дешнаш юкъанахь нисло вайна. «Ӏала кулли муслимин садакъатун», хӀора бусалба стагана тӀехь сагӀа ду. Къийла, элира цаьрга пайхамаре: «Араайта ин лам яджид», тӀаккха цуьнан и сагӀа дала хӀума ца карийча, хӀун хир ду аьлча, «яӀтамилу биядайхи фаянфаӀу нафсаху ва ятасаддакъ». Ша шен куьйга болх бина, шена пайда бийр бу цо, сагӀа лур ду цо. Къала къийла: «Араайта ин лам ястатиӀ», и хӀума цуьнга ца далахь, хӀун хир ду? «ЮӀину зал хьаджатил малхӀуф», аьлла. МалхӀуф, вай ма-аллара, шена цхьа зулам хилла хуьлийла цуьнан, я цхьа сингаттамо, гӀайгӀанаш, цхьа балане лаьцнарг хуьлийла иза, и санна волчунна гӀо дийр ду-кх бах цо, иза цуьнан сагӀа ду бах. «Араайта ин лам ястатиӀ», иза цуьнга ца далахь, «яъмуру бил маӀруфи авил хайри», диканиг де эр ду цо бах. «Араайта ин лам яфӀал», цо и ца дахь, «юмсику Ӏани шарри», цхьа нахана шегара цхьа гӀо ца долуьйтуш, шегара нахана цхьа зе ца долуьйтуш, «фаиннахӀа садакъатун», иза цуьнан сагӀа ду шуна бах. «Ман наффаса», боху Абу ХӀурайрас дуьйцура, пайхамарс аьлла аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ман наффаса Ӏан муслимин курбатан мин курабид дунья». ХӀокху дуьненан баланашах бусалба вешин тӀера цо цхьа бала дӀаайбахь, хӀокху дуьненан баланашах, «наффасаллаху Ӏанху курбатан мин кураби явмил къияма». Кханалерчу къематдийнан баланашах цхьа бала дӀаайбар бу цуьнан тӀера Далла. ХӀокху дуьнен чохь цо бусалба шен вешин тӀера бала дӀаайбинера аьлла. «Ва ман яссара Ӏала муӀсирин фид дунья». ХӀокху дуьнен чохь цхьа хало тӀееача цуьнан ахь аьтто бахь, «яссараллаху Ӏалайхи фид дунья вал ахира». Дала хӀокху дуьнен чохь а, эхартахь а аьтто бийр бу хьан бах. «Ва ман сатара Ӏала муслимин фид дунья, сатараллаху Ӏалайхи фид дунья вал ахира». Нагахь санна шен бусалба вешегара цхьа даьлла долуш долу хӀуманна цо и хьулвахь, нахала ца доккхуш, АллахӀ Дала дуьнен чохь а, эхартахь а хьулвийр ву иза боху. «Валлаху», АллахӀ ву хьуна, «фи Ӏавнил Ӏабди», шен лай гӀуллакхе хьош, «ма канал Ӏабду фи Ӏавни ахихи», нагахь санна и лай шен бусалба вешин гӀуллакхе хьош мел ву. ХӀара вай дуьйцуш долуш долу хьадисаш ша дерриге вай юкъаметтиг муха хила еза дуьйцуш долуш долу хьадисаш ду дукха дерш. Вай юкъаметтиг тоее езаш хӀумаш, вай муха вовше муха хила деза бах цо вай. Бусалба стегегахь хила дезаш долу гӀиллакхаш дуьйцу вайна хӀокхо. Ва къавлуху ал-малхӀуф элира вай, ал-Ӏашир, итталгӀа, хӀидаяту далл, цхьа некъахь вогӀуш тилавелларг, стенга ваха веза а ца хууш тилавелларг вуй, и цуьнан ахь некъ бовзийтар, иза некъахь волчунна декхаршах ду. Ӏан Аби Зарр, радияллаху Ӏанху, къала Расулуллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчано боху: «Табассумука фи важхӀи ахика садакъатун лака». Хьо хьайн бусалба вешин дуьхьал велавелла кхетар, иза хьан сагӀа ду бах. «Ва амрука бил маӀруф», ахь диканиг де алар, «ва нахӀюка Ӏанил мункари садакъатун», ахь диканиг де, вониг ма де алар сагӀа ду хьуна. وإرشادك رجلا في أرض الضلالة لك صدقة». Ахьа цхьа некъах тилвелла волу, некъах галвелла волуш волу стаг, ахьа цуьнан некъ бовза а бовзийтина, ахьа шен некъа нисвахь, иза хьан сагӀа ду хьуна, وبصرك للرجل الرديء البصر لك صدقة. БӀаьрса гӀийла долуш волчун ахьа некъ гайтар, ахьа и дӀа а вига хӀокхуш ваха веза хьуна хьо аьлла, иза хьан сагӀа ду хьуна, وإماطتك الحجر والشوكة والعظم عن الطريق. Ахьа некъахь нахана новкъарло йийр йолуш болу тӀулг балахь, шовка, цхьа бакъ балахь, Ӏазм, цхьа даькъ ялахь, لك صدقة, иза хьан сагӀа ду хьуна. وإفراغك من دلوك في دلو أخيك لك صدقة. Хьайн ведар чуьра цуьнан ведар чу ахь хи доттар сагӀа ду хьуна боху. Хьо хьайн кран тӀехь ведарш дуьйцу хьан вогӀуш ву, и дес ведарш дуьхьал вогӀуш ву, хьан волу ас хьайнаш дузу хьуна аьлла, цуьнан чу дуьхьа иза, хьан сагӀа хир ду. Юха ву вахана хьайнаш дузар ду-кх. الحادي عشر هداية السبيل. ХӀара хьан дийцинчух жима тера ду, делахь хӀокхахь хьан некъах тилвелла вац иза. Делахь ахь цуьнан гӀоле болу некъ гойту-кх. ХӀокхуш вахча гӀоле хир ду хьуна олий. Иза тӀехь сагӀа ду хьан боху. Иза 11-гӀа дара вай. 12-гӀа إعانة المظلوم ду. Мазлума шена зулам хилларг ву. Баккъала шена зулам хилларг ву иза, цуьнан гӀо дарри. Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم: «انصر أخاك ظالما أو مظلوما», боху. Хьайн бусалба вешина гӀо де, и зуламхо валахь, я шена зулам хуьлуш валахь боху. «أنصره إذا كان مظلوما، أفرأيت إذا كان ظالما», аьлла. Мазлум хилча, шена зулам цхьамма дича-м гӀо дийр дара вай. Амма залим волчун муха дийр ду, зулам деш волчун муха дийр ду? «كيف أنصره؟ ХӀун гӀо дан деза ас цуьнан?» قال صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано боху: «تحجزه أو تمنعه من الظلم». Цуьнга и зулам ца дайта. И зулам цуьнга ахь ца дайтар гӀо ду боху цо. Бухарис дийцина хьадис ду хӀара. Джабирс дуьйцу, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, اقتتل غلامان. غلامان, шиъ кӀант гӀовше летта-кх, тасавелла-кх. Цхьаъ мухӀажир вунашах ву, мухӀажирин, غلام من المهاجرين وغلام من الأنصار, важа ансаршах ву. МухӀажир вунаш Маккара тӀебаьхкинарш бу, ансарш Мадинатехь бухахь берш бу. Яра хьал Мадинатехь хилла ду. فنادى المهاجر أو المهاجرون, мухӀажирун шайн мухӀажирш хьакхайкхина, ансарш ансарш тӀекхайкхина-кх, дов даьлча. Вай цӀахь сих-сиха хуьлуш хӀумаш ду уьш. ТӀаккха пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цаьрга кхайкхам бича араваьлла-кх хаза хезна. «ما هذا؟» аьлла, оьгӀаз вахана царна. «دعوى أهل الجاهلية», иза жехӀил хӀумаш ду аша лелош дерг. И хӀун кхайкхам бу аша беш берг аьлла, реза воцуш аьлла и пайхамар, صلى الله عليه وسلم. قالوا: يا رسول الله، إلا أن غلامين اقتتلا. ХӀара ши накъост гӀовшах летта, فكسع أحدهما الآخر. كسع бохург мийра тохар ду. Мийра тоьхна-кх цо цуьнан. ТӀаккха и мийра тоьхча, мелла а и цхьа вахьтаӀош хетта царна, и мийра куьг царна дӀатеттинехьара хӀума хир дац, мийра тоьхна цо цуьнан аьлла. فلا بأس, боху пайхамар, хӀумма дац, ولينصر الرجل أخاه ظالما أو مظلوما. Эцу меттехь залим валахь, мазлум валахь гӀо дан деза, и зулам деш волчуьнга зулам ца дайта сацаве боху иза. ГӀовшах лата безаш бац уьш, ансарш хьа а кхайкхина, мухӀажирунаш хьа а кхайкхина, тайпанахь берш хьа а кхайкхина, лета безаш бац. Эцу меттехь и зуламе верг саца а вича, дӀаделла ду и дерзина, дӀадирзина ма дай иза. Иштта дӀадерзаде боху пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Дала тӀаьхье беркате йойла. الحمد لله رب العالمين.